Atentos los mayores, atenta la reciella, que tán equí los cuentos d'Enrique Carballeira, que tán equí los cuentos d'Enrique Carballeira. Cuentos de trazu sueltu. Saludos, collacios de los cuentos y les histories. La verdá ye qu'asina nun hai quien eche un pigazu. Nuberu ta cansáu, mui cansáu. Dende qu'entamó la carrera espacial, eso de vivir ente les ñubes ta poniéndose difícil. Cada vez que quier durmir un poco, entama'l xaréu. Que si manden una sonda a Marte, que si otra pa Saturnu, que si llega'l cohete de les 3:15 pa la Lluna, que si hai que mandar un cargamentu de fabada pa la Estación Espacial Internacional. ¿Fai falta un satélite pa ver culebrones nes televisiones de tol mundu? Pues allá va. Los americanos, los rusos, los chinos, los europeos, toos echando máquines p'arriba. A ver, home, que Nuberu quier durmir. Ta mui enfadáu. Cualesquier día d'estos va llanzar unos cuantos rayos y truenos y verás tú lo que va pasar con tantu cacharru. Tais avisaos.